is with deep sorrow that I confirm that our 3 members have been found together with 2 other bodies, one being of an administration clerk or a gardener from Littleton Police Station. Umkomishina lamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula unqinile kuba ngokwenene imizimba efunyenwe kumlambo iHenobse Centurion ile yepolisa ucebe khululinda ukuyamukhethe Bhais kunye nobuyipilo Sinoge. Ngizwe nginqindi ngithela nje phansi la ngenqindi angishaye ngiyiwe phansi. Iyaleli bail indoda etyholwa ngokukhupha amehlo isinqandamathe sayo nge-screwdriver ebutsheni balenyanga inkundla kamantyi yase-Richmond. Crashes were reduced from 209 in 2024 to 141 in 2025. Umphathiswa wezothutho uBarbara Chrissy uthi lehle kakhulu izinga lengozi nokusweleka kwabantu kwiindlela zeli ngexesha lepasika xa kuthelekiswa neminyaka emithathu edlulileyo. Sinamkele kwindaba zethu andame ndodwa andama nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Liphele kabuhlungu iphulo lamapolisa lokukhangela oogxababo abathathu nabanyamalele ngethuba besuka eBloemfontein besingise kwiphondo laseLimpopo. Umkomishina lamapolisa jikelele uNjengelefani Masimula unqinile kuba ngokwenene imizimba efunyenwe kumlambo iHenobse Centurion ileyo yepolisa ucebe khululinda ukuyamukhethe Bhais kunye nobuyipilo Sinoge kufunyenwe neminye imizimba emibini kwakulomlambo namhlanje. Kanti umkomishina lamapolisa jikelele Njengelefani Masimula uthi uphando liyaqhuba nanjengoko singekafunyanwa isithuthe behamba ngaso lamapolisa. Our investigation led us to between the Grasmere Toll Plaza and on the N1 pass between the change to John Foster Drive here in Centurion. Ladies and gentlemen, unfortunately, I don't bear the good news this evening. We have hoped to find our 3 police officers safe and unharmed. Unfortunately, this is not the case. It is with deep sorrow that I confirm that our 3 members have been found together with 2 other bodies. Well, for now, we are investigating a culpable homicide. But remember, if evidence comes to light that a crime, specific crime has been committed, then we will, of course, register that new crime that we detect. Kanike intatheli yethu uzukiswa cetywayo isilandelela elinqaku kwaye sithetha nje ikumzi wokugcina izidumbu ePitoli nalapha intsapho beziyokufanisa khona imizimba. Zuki masikwamkele kuvakala ukuba ngenene usapho lelinye lamapolisa amathathu bedukile nabanye oogxababo ababini uConstable Cebe Khululinda liufanise ngempumelelo umzimba kwaye liyangqina ukuba ngenene liubonile umzimba wakhe. Ingaba kwenzeka ntoni ngoku apho? Ingabi njani imeko kwezintsapho xa ujongile ziziva njani? Dibambe ngazibini kuwe Lisakhanya. Into endingayiqinisekisa ngokuhlwanje kubaphulaphula okanye kubabukela ekhaya kokokuba silapha kwiziko eligcina izidumbu ePitoli. Kulapho ke iintsapho zanamapolisa amathathu athe afunyanwa kumlambo iHenobse bezizofanisa khona le mizimba. Zontathu ezintsapho zifanise ngempumelelo imizimba yamalungu azo. Endingaphinde ndiqinisekise kokokuba umama kaBuyipilo Sinoge uselapha ngaphakathi ukwimeko emaxongo kakhulu nanjengoko ke unokuyiqonda into kokubana umntwana wakhe umgqibele esaphila ezokumbona mbona ngoku sele ethule engazukuphinde eve into kokubana bekwenzeke ntoni. Uyawulindele emapoliseni kokuba ngawo achazayo into bana kanye bekwenzeke ntoni. Ubuvile ke umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula eqinisekisa
kuwo wonke umuntu waseMzantsi Afrika njengoko ilizwe lonke belimanzonzo lifuna ukwazi into kokubana aphelele phi lamapolisa, echaza ngokwenene into bana ifunyenwe yomithathu lemizimba kulo mlambo waseHennops ndawonye neminye imizimba emibini. Eyona nto ke ngoku isebhlungu neyona nto amapolisa asaxakeke yiyo ngoku kukhangela isithuthi salamapolisa ebehamba ngaso njengoko kugqityelwe ingathi sibonakala kwicala laseCenturion xa kukhangelwa ke kubuxhakaxhaka banamhlanje. Iintsapho zona Lisa zidandatheke kakhulu, zixhuthekile imiphefumlo ngoba khange ziyicinge into bana imizimba kuzawufunyanwa imizimba. Wonke umuntu ebenethemba lokokuba kuzawufunyanwa aba bantu besaphila, mhlawumbi kuthiwe bonzakele, mhlawumbi basesibhedlele, kodwa ke ngoku sibafumana bekweliziko lilapha emveni kwam. Okokugqibela ke Lisa, amapolisa nabo bonke aba bantu bebezofanisa imizimba ngoku baphinde babuyela kwindawo yexhwayelo. Kulapho ke mhlawumbi bezawufike benze izithethe ezithile zentsapho ukuqinisekisa into bokubana bayayilanda imiphefumlo yentsapho zabo ngaphambi kokuba ithi kanti iyobekwa kumakhaya okugqibela eFreystata eBloemfontein. Lisa. Masibambe ngazibini lowo ke ibiyintatheli yethu uZukiswa Cetywayo esisobela umfanekiso ngqondweni ngokuqhubekayo kumzi wezidumbu ePitoli nalapha intsapho zamapolisa duke ngethu besingise eLimpopo evela eBloemfontein siyokufanisa khona imizimba. Uvele kwinkundla kaMantyi eRichmond KwaZulu-Natal ummangalelwa otyholwa ngokukhupha amehlo isinqandamathe sakhe ngescrewdriver ebutsheni balenyanga. Le ndoda ijongene namatyala okuzama ukubulala kuquka nelokuba neenjongo zokwenzakalisa ukanti sithanda ukulumkisa ababukeli abanentliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kweli nqaku. Umzali wexhoba uxhelekile emphefumlweni. Oku kuzemva kokuvela kommangalelwa enkundleni nojongene nezityholo zokukhupha amehlo umntwana wakhe. Uthi ayisosiganeko sokuqala esi sokonzakaliswa komntwana wakhe ngummangalelwa. Kodwa bongemesho ke uthi mana ngike ngahamba ngaya le eThekwini nalomfana. Mengifika eThekwini umfana wafika wangihlaba ngobhongwane nakhona. Wabuye bongeke ngena phone. Uthi embekela umqabo. Emkhombisa umbetho ngoFebruary. Uyabona umfana usiyamala ngoba ebona into eyenzile kuyena eseThekwini naye efuna ukumbulala nakhona eThekwini. Abahlali baphume ngobuninzi babo bezoxhasa usapho enkundleni namhlanje. Isizathu esenza ukuthi namhlanje size le nkantolo indaba nje ezibhlungu nathi esiwumphakathi ezisidumazile ukuthi umfowethu uMzina alimaze uNokubonga wakaNxele amkopolote amehlo futhi angagcini ngalokho kuphela but also alimaze nomalume kanye nolokhunjana noma umntwana. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu uthi le ndoda yenzela amasikizi mayingafumani ibheyile. Shaya umama kaBongeka umshayiso. Uma ke uBongeke phuma ezolekelela ugibela phe kwakhe yena ke akamshayi nje ngamaguduvezi ukhipha iscrewdriver. Iscrewdriver ke into eyingozi ngendlela ngaphezulu komese. Uyayithatha ke lo mfana uyikhipha ephaketheni. Ugwaza uBongeka. Akamgwazi kunoma yikuphi umgwaza emehlweni. Uma ubheka ukuthi uqale ngeso lokuqala weza kwelinye emxhokoxa uyabona ukuthi umthetho wakhe ubefuna ukumkhipha amehlo amabili. Sithetha nje ixhoba lifumana unyango esibhedlele. Uluntu lwaseTshepisong eRoodeport eGauteng lisungule iphulo lokukhangela umntwana oduke ngecawe uMujalifa Sebule oneminyaka emithathu nogqityelwe ukubonwa ngomgqibelo emva kwemini elandela abanye abantwana bebethunywe kwivenkile yasekuhlaleni. Icandelo le-K9 nalo lingenelele kwilinge lokuzama uqinisa iphulo lokukhangela uMujalifa. Sele kudlule iintsuku ezintathu kulahleke uMujalifa Sebule. Uluntu luthi luqale uqoqo emva kokuba amapolisa erhuqe inyawo ukunceda usapho lomntwana olahlekileyo. Bebathume abantwana esitoro so bashiya igate balivulile kulapho umntwana alahleka khona. Umama wazama ke ukuthi afonele amaphoyisa angalitholi isizo from Sunday. It's very sad how the police treated this situation. Since Sunday they've never been here.
They just came today with one vehicle and one dog saying they are going to look for the young boy. Igosa eliphezulu kwezonxibelelwano lithi lo mba sele unikezelwe kwicandelo elijongene nokhuseleko lwabantwana. For now, we've activated various role players, which include our search and rescue team. Our search and rescue team comprising of K9 and police divers. So we are continuing with the search. We just hope that we will get the child still alive. Okamasondo uthi izithyolo zokungakhathali kwamapolisa ziza kuphandwa. Iindadi zamapolisa kunye nenqolontaka zincedisile kolu qoqo, kodwa akwabikho ziphumo zincumisayo. We are continuing with the search, so we won't drop the search anytime. But what we are requesting now is for the community to please work with us. Umasondo uthi baza kwenza konke okusemandleni ukukhangela umujalifa. Lehle ngomyinge wama-33% inani lengozi nokusweleka kwabantu kweli ngexesha lempelaveki yePasika. Ukanti umphathiso wezothutho unkosikazi Barbara Chrissy wothulele umnqwazi amaphulo okhuseleko ezindleleni athe enziwa kumaphondo ohlukeneyo kweli ngexesha lepasika esithi ngawo abangele ukwehla kwalamanani engozi. Umphathiso kuvakalise oku ngethuba bekhupha ngokusesikweni ingxelo yengozi ezithe zenzeka kwindlela zeli ngempelaveki yePasika kwinkomfa nabendaba ePitoli ngalentsasa. Easter 2025 had the lowest number of crashes and fatalities we have seen in the last 3 years. Crashes were reduced from 209 in 2024 to 141 in 2025, which is overall a 32.5% reduction compared to 2024. All provinces recorded decreases in crashes, except for the Eastern Cape and Mpumalanga, both of which recorded a small increase. Osomashishini baselusikisiki eMpuma Koloni batyhola umasipala iNgquza Hill ngokujikela abantu balo masipala nabazama ukuziphuhlisa ngokuthi bathengise esitalatweni. Okuzemva kokuba umasipala ethe wasusa abathengisi basesitalatweni kwindawo abathengisela kuzo. Abathengisi bathi bagxothwa ngokungekho semthethweni kwaye abazange bafumane nomyalelo wenkundla obaxelela ukuba baphume baphele kule ndawo. Abahlali baselusikisiki kunye naseFlagstaff babambe uqhankqalazo ngaphandle kweofisi kasodolophu behambisa uxwebhu lwezikhalazo nalapho bevakalise ungahambiselani kwaphela nokudilizwa kwezakhiwo ezingaphezulu kwama-250 kumasipala iNgquza Hill. Lo masipala uthi oku kuyimfuneko kuphuhliso lwedolophana nokutsala abatyali zimali. Ukanti aba bahlali asebehlele apha iminyaka engaphezulu kwesixhenxe bathi elinyathelo likamasipala libaxutha intlaka emlonyeni. Umasipala waseNgquza Hill makahlukane nokususa somabhizinisi abancane. Into efanele uyayenza kukuba promoter. Those are what they call you in their meetings SMMEs. Silambile nabathathu balambile abananto bayityayo. Uluhlu lwezikhalazo luquka imbuyekezo kwabo bathe badilizelwa amashishini nezindlu. Sifuna abathengisi baphelwe ishelter. Sifuna abantu abathuthelwe izitendi zabo nabathuthelwe izindlu bakompensethwe with immediate effect. Bathi bafuna ukuba uvelile Makhedama asuswe esikhundleni sobumanejala kulo masipala. uMakhedama akabazi abantu bakuthi. uMakhedama uCapturisho bongxowa balapha elusikisiki. Usebenzela ongxowa akasebenzeli abantu. Sithi within 14 days Makhedama must go. Usodolophu lwamkele uxwebhu lwezikhalazo wathembisa ukudlulisela kwibhunga lalo masipala.
Isebe lemisebenzi yoluntu kunye neziseko zophuhliso lithi liza kwakha ezinye ibhlorho eMntla-Ntshona. Usekela mphathiso weli sebe uMnumzana Sihle Zikalala unikezele ngeebhlorho ezimbini kweli phondo njengenxalenye yephulo lokwakha ibhlorho kwiingingqi zasemaphandleni. uZikalala uthi bazibophelele kwandiseni inani lebhlorho kwezi ngingqi njengenxalenye yenkqubo karhulumente nejolise ekuphuculeni ukhuseleko kunye nokufikelela lula kuluntu kwizinto eziluncedo kulo. Usekela mphathiso wesebe lemisebenzi yoluntu Sihle Zikalala uthi ukuhamba ngelonwabu ekunikezelweni kwale bhlorho kubangelwe zizandyondyo zemvula zakutshanje. I said we will be back in February. We tried to come back in February, but rains were not on our side. It delayed us, and nature, it's nature and it's uncontrollable. But we've not taken more and more time. We are here now, and these bridges are completed. Kusenjalo ojongene nesebe lemisebenzi yoluntu eMntla-Ntshona uElizabeth Makhua ubongoze abahlali bayikhusele le bhlorho. So this bridge is an asset to the villagers, it is an asset to the community, it is an asset to anyone who has a relationship with this particular village that we are handing over the bridge today. So it is our responsibility, especially as the members of the community, to protect this bridge. Ukanti oku kuyinxalenye yephulo elibizwa iwelisizwe nejolise ekuphuhliseni uluntu lwasemaphandleni kwaye nokuqinisekisa ukuba bayazifumana iziseko zophuhliso. Kanebukeli wethu uThandeka Khumalo usithumele ivideo eseNewcastle kwindawo yasemndozo uthi sele kuphele iminyaka emithathu bengenawo amanzi uthi kwafakelwa nje impompo zamanzi kodwa kuphumi nethonsi. Abingelelo Khumalo uThandeka Khumalo endaweni yaseNewcastle emndozo. Sinenkinga la. Asinawo amanzi 3 years wonke manje amanzi engekho empompini. Safakelwa impompi kodwa nje amanzi awekho. Mina ngifunda umatric, mele mangibuya esikoleni ngihambe ngiyofuna amanzi. Kwalawo manzi ungazi ukuthi uzowatholaphi. Ngihlale ngiyowafuna njalo angitholi isikhathi sokudadisa. Ngifunda umatric, sihambe njalo siyocinga amanzi. Siyahlupheka endaweni yasemndozo sicela usizo. Neimpompi zize ziyalusa manje. Amanzi awaphuma. Siyabulela kumbukeli wethu uThandeka Khumalo ngokusithumela ivideo yakhe inhlungu yabo yokungabi nawo amanzi. Siyathemba iza kuviwa isonjululwe ngabasemagunyeni. Mbukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo. Cela usipotele ivideo ze uyithumele ku 071 105 8923 usichazele iward nendawo kuyo. Kaizer Chiefs yakumdlalo wedabi laseSoweto ngomgqibelo ngaphandle kwabadlali abane ngenxa yomonzakalo. uNazruddin Nabi kuzafuneka axoze mphini wombu uqinisekisa ukuba iqela lakhe liyawuphumelela lo mdlalo. Amakhosi awazambele kakuhle izinto nanjengoko kwindawo yesithoba kwilog yeBetway Premiership kwaye nabaqeqeshi baphantsi koxinzelelo olumandla. Ayinethi iyadyodyoza imvula kwiqela leKaizer Chiefs. Sithetha nje amakhosi akwindawo yesithoba kwilog kwaye khange ayiphumelele yomithandathu imidlalo yawo edluleyo. Ukugalela ityuwa enxibeni amakhwenkwe kaNabi ajongene nomdlalo onzima kakhulu kule mpelaveki nalapho aza kuqubisana neOrlando Pirates kumdlalo weBetway Premiership. Ze kwimpelaveki elandelayo ngomhla we-10 baphinde kwakho emva kwendlu kumdlalo wamagqibela kankqoyi endebe yeNedbank. Abaqeqeshi beKaizer Chiefs baphantsi kwaxinzelelo olumandla nanjengoko eliqela lisemngciphekweni wokuzibona lingekho ku-top 8 ekupheleni kwale season. We are in a very difficult position today, and as well even our log standing is not very good, and it's a difficult situation. Amakhosi aya kulo mdlalo ngaphandle kwabadlali abahlanu abaphambili abaquka uRushwin Dotley, uGiven Msimango, uRiv Frosler noRanga Chivaviro ngelixa uWandile Duba naye eza kuphoswa kulo mdlalo ngenxa yesuspension. Babe ngasibili ke kuwe madikela nomamzangwa kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkeleka lokho kwiqonga lam leMuslim lakhe igama lam ndinguthabile makhabela meke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje yenjenje
imozulu. Leyo ke mbukeli wami bekhaya siyasivuleka lo ngokuphawula ke umfanekiso wethu wokuqala ogangathe ngamandla kumfanekiso nezigaleko zamvanje nje kuMzantsi Afrika uphele uyaphola kakhulu mbukeli apha embini kakhulu xa kakhulu futhi kwakunetha ukududuma imvula nje yonke lantsasa apha kumbindi kodiyara kwasekuseni futhi ngelashumi nje lesihlanu baqhubeke mbukeli wami beluqukumbela beluvala olwasukula ngomsemva kwedinala kala 20 degrees khawuthi chungcembe nami sijonga amaqondo wakho ke mbukeli aphansi naphezulu sivule ngephondo lokuqala nqaqa lokho ke mbukeli liphaya lona empuma koloni ngamandla pha kumahlaba lokho Burgersdorp Alvane komani phana seWhittlesea kungabanda ekseni kala 9 degrees baqhubeke mbukeli khona futhi nasemthatha zimvula ngeshumi nje elinesithathu kanti ke baphila kanje phaya ephondweni lase Free State iphondo elo ke elikumbindi apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi ko Bloemfontein futhi zezontshuzana zithe chacha yonke lamva kwemini naphaya eFicksburg nganethatha yonke lantsasa ngesasithuba kanti chungcembe kwakhona nami njengokubanzi phaya ephondweni elisentshona koloni ngamandla futhi kwimpuma yalo qaba ngamafu yonke intsasa pha futhi ko 13 degrees phaya eBeaufort West nako Oudtshoorn futhi sibekele impela kwakhona elazulu kanti bukele ekhaya xa sihlabela mgama phaya ephondweni lase Northern Cape ngomso amandla bulaphondo elo ndawo ke iQuruman phaya ekseni futhi kuyaduduma kuyabaneka phaya ko 23 degrees ngorhatya lwangomso nansi bethuna kwakhona kaloku imozulu phaya ephondweni elise Northwest apha eMzantsi Afrika ngamandla pha kuRustenburg ekseni futhi akhona nje amafu ebikwe phaya ngala 26 degrees naphaya eKlerksdorp kuyabanda ekseni ngo-12 yona ke mbukeli wami imozulu phaya ephondweni elise Gauteng apho sikhoyo ngalomzuzu amandla walo futhi phaya eBonkenspruit naseTshwane ngo-11 degrees kanti kumazantsi welaphondo pha ko-Springs neziphaluka bavuswa nje nguyela 10 degrees yona ke mbukeli imozulu phaya ephondweni elikumandla apha eMzantsi Afrika elo phondo ke yiLimpopo kanti pha kumpuma yalo futhi njengapha koPhalaburwa nazo zonke nje zaziphaluka ngeshumi nje elikhashwa sesithoba ngexesha lasekuseni kanti pha kwakhona mbukeli sehle njalo futhi sithethu phaya ephondweni elisempumalanga amandla welaphondo futhi ngosikhukhuza phaya ekuseni futhi nazo ezintshuzane ezithe gqa yonke lantsasa ngaye kaloku la 20 degrees mbukeli ekhaya vuma wethu ndiyivale ndisonge phaya kaloku kwaZulu Natal amandla futhi yiphongola ngo-16 ekuseni napha kwimpuma koVryheid unganethe ekuseni kwakhona ngo-13 kokugqibela kuseRichards Bay ngo-20 mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli kamnandi mawethu.